Мин бу Пет ярмарка диэн проекка иккистээн кыттабын. Былырыын Чурапчыга кыттыбытым. Чурапчыга былырыын кыттаммын икки номинацияҕа кыайан турабын. Онто быйыл эмиэ туох эрэ ситиһиилэниэм диэммин эрэнэ күүтэбин. Организатордарга улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу бээлэ улахан тэрээһиҥҥэ биһиэхэ барыбытыгар күүс-көмө буолбуттарыгар да буолбуттарыгар открытие наһаа үчүгэй этэ. Билигин бу закрытиены кэтээн сылдьабыт. Барыта үчүгэй буолуо диэммит эрэнэ кэтээн хаалабыт. Биһиги эбээм Бытантай улууһуттан 18 буоламмыт хомунан бу Майатааҕы сүүрбэһис педярмарка кытта кэллибит. Кэлбит күммүтүттэн саҕалаан бу алааска кэлэммит итии, куйаас, олус үчүгэй погоданы эппитинэн-хааммытынан биллибит. Үрдээх үчүгэйдик биһигини атаахтатан Майатааҕы орто оскуола бүөбэйдээн аһатта, күндүлээтэ. Онно биһи махтанабыт. Үлэбит чопчутунан биһиги сылбытын этистибит дии саныыбыт. Наһаа үчүгэй айылҕа, наһаа үчүгэй бу миэстэлээхпит эбит. Уонна тэрээһин өттүнэн эттэххэ, эмиэ бу үс күннээх үлэттэн тахсыбыт сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх. Онон саныы сылдьыахпыт, махтал буоллун. Уопсайа аҕыс киһи кэлэн үс күн устата араас тэрээһиннэргэ, площадкаларга кыттаммыт, бэйэбитигэр элбэҕи билэн, көрөн, иҥэринэн баран иһэбит. Уонна оттон биһиги манна кэлэммит Эркээйи эргиирэ площадкатыгар кыттаммыт, бастакы миэстэ буоламмыт улахан ситиһиилэнэн, үөрэн, көтөн баран иһэбит. Онон оттон бу тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыппыт Мэҥэ Хаҥалас образованиетыгар биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Барыта уурбут-туппут курдук былаанынан ааста үрдүк таһымҥа диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Махтал! Үөһээ Бүлүү улууһуттан барыта 130-тан тахха буолан кэллибит. Ол иһигэр оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтиттэн сэттэ уончабыт. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар педагогическай ярмаркаҕа кэлбит сыалбыт сурукпут диэн оттон бэйэбит элбэх проектарбытын көрдөрөөрү уонна эмиэ кинилэртэн араас улуустартан кэлбит проектартан элбэххэ үөрэнээри. Сүрдээх үчүгэйдик ааста, тэрээһиннээхтик ааста. Онон бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕин систематыгар барытыгар биһиги улуус аатыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уоннаттан бу управленческай күрэххэ үһүс миэстэ буолан үөрэн-көтөн турабыт.